Welcome back, Sista Lovers, mai iha programa Sista. Ya, iha segmentu segundu ne'e, ita sei bá haree hamutuk ita-nia kantór, Marvi no Cidália, ne'ebé sira mós prezensa iha eventu Fiore Arcobaleno Fashion Show, hodi halo sira-nia performa iha ne'ebá. Iha ne'ebá sira halo performa ne'ebé elegante tebes, tanba ho sira-nia look ne'ebé diferente, sira halo vibes iha fatin ne'ebá sai diferensa tebes. So, Sista Lovers sira hakarak rona sira-nia lian ne'ebé furak no sira-nia look ne'ebé diferente ba iha eventu ne'ebá, ita bá haree hamutuk de'it segmentu tuirmai. So, let's check it together. Ya, Sista Lovers, aleinde estilista ho modeling, iha mós ita-nia kantora na'in-rua ne'ebé mak hatudu ona sira-nia performa iha eventu Fiori Arcobaleno Fashion Show. Lian ne'ebé mak furak tebes husi kantora Cidália ho Marvi ne'ebé mak anima ona konvidadu sira hotu iha eventu refere. Ita mós iha ita-nia kantora Cidália, mai ho múzika ne'ebé mak elegante tebes, ho look ne'ebé mak diferente, ho Cidália ida ne'ebé uluk. Sista konsege dada lia ho nia. Ya, só ita espera katak kantór ho kantora timoroan bele produtivu nafatin iha mundu indústria múzika nian. No sei kontinua nafatin realiza eventu modelu hanesan ne'e, hodi bele promove nafatin joven sira ho sira-nia talentu ida-idak. I feel so excited tanba bele hetan konvite husi Kak Wawan hodi bele partisipa iha nia eventu ida-ne'e. So, thanks a lot, Kak Wawan. So excited. Wow, Kak Wawan nia obra ba ohin loron ne'e. Oh my gosh. Atu dehan saida mak ha'u uza agora daudaun ne'e i barak liu ohin ita-boot sira haree. Ita-boot sira bele haree. Ya, se sira fó sai kereta ne'e karik. Ita-boot sira bele haree katak Kak Wawan nia obra ba ohin kalan. Wow. It's really good. I don't know how to say, no words to say, but really, really good. Justo Pereira hanesan estilista timoroan ida, sente apresia tebes ho Kak Wawan nia obra. Justo hateten obra ne'ebé mak Kak Wawan hatudu, la sees husi situasaun rai-laran nian ne'ebé mak ema sempre utiliza iha festa, konsertu, no mós iha fatin seluk-seluk. Di'ak, ha'u-nia haree hanesan prosesu ba iha obra ne'ebé maka husi ita-nia designer Wawan hatudu ba iha kalan ida-ne'e, inspira tebes, inspira tebes estilista timoroan, oinsá bele iha espíritu kriativu liután, inovasaun liután, atu nune'e bele kompete ho estilista sira husi nasaun seluk. Ya, hanesan estilista ida, ho obra ida ne'ebé mak ha'u haree husi ha'u-nia belun Wawan, maski nia la'ós ema timoroan, maibé nia konsege hatudu nia obra ida ne'ebé maka la sees, la sai ho situasaun Timor-Leste nian. Katak obra ne'ebé maka nia hatudu ne'e obra sira ne'ebé mak sempre ema utiliza iha festa, ema utiliza iha palku leten, no mós ema utiliza iha situasaun fatin hotu-hotu. Entaun ida-ne'e inspira tebes ba estilista timoroan sira hotu, oinsá ho Wawan nia fashion show ne'e bele inspira sira para bele halo tan inovasaun no kriativu ba dezeñu-dezeñu foun ne'ebé mak orsida bele fó ba ema hotu ne'ebé mak bele utiliza iha situasaun hotu-hotu. Juvi Soares hanesan kru mós la haluha hato'o nia sentimentu kontente ba Kak Wawan. No nia hateten Kak Wawan sai hanesan role model ba estilista timoroan rasik atu bele kontinua halo fashion show no atividade ne'ebé mak envolve an iha modelista. Atu nune'e ita bele kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu liuhusi atividade pozitivu sira hanesan ne'e. Oke, di'ak. Preparasaun ba eventu Fiore Arcobaleno ne'e, ami prepara desde fulan Fevereiru. Tanba iha inísiu ami hanoin atu organiza eventu ne'e fulan Jullu, maibé tanba hasoru dezafius barak, entaun ami muda mai iha fulan Setembru ne'e, tanba ne'e maka ohin kalan 25 de setembro ami bele organiza eventu ida-ne'e. Sin, dezafius ami hasoru maka oinsá ami-nia preparasaun. Tanba atu organiza eventu ida ita presiza buat barak. Dala ruma suporta ne'ebé maka ita presiza, hanesan suporta husi sponsor sira, i ami bele buka dalan oinsá bele hetan suporta. Entaun ami koko, nune'e iha to'o fulan ida-ne'e ami hetan duni suporta barak, entaun ohin kalan ami bele organiza ami-nia eventu ida-ne'e. Iha eventu fashion show ohin kalan ida-ne'e ami iha model hamutuk 50, 50 ne'e 25 pessoas, models feto, 25 mane, i ida-ne'e mai husi ajénsia sira ne'ebé maka durante ne'e halo sira-nia atividade hanesan modeling agency. Liuhusi eventu ohin kalan ne'e ami kontinua rekolla nafatin model sira, husi Rui Carvalho, husi Milena Verdial, husi Surik Timor, husi LDMA, no mós model sira ne'ebé husi ajénsia foun, hanesan IM Management, ohin kalan bele la'o iha show Fiori Arcobaleno Anti Textile by Wawan. Oke. Ha'u-nia espetativa maka atu mundu fashion ka modelista ne'e bele kontinua nafatin, la'o ba oin, la'ós husi Ka Wawan de'it, maibé Ka Wawan bele sai hanesan role model ba designer sira seluk timoroan rasik, atu bele kontinua halo fashion show ne'ebé maka envolve model timoroan sira, envolve joven timoroan sira, i atividade pozitivu sira hanesan ne'e, atu nune'e ita bele kontribui ba iha ita-nia dezenvolvimentu, liuhusi atividade ne'ebé mak pozitivu. Ida-ne'e mak ha'u-nia espetativa ba iha futuru. Iha Sista, ida-ne'e mak informasaun ba ohin loron nian. Espera katak liuhusi informasaun hirak ne'e bele motiva no inspira tebes Sista Lovers sira. Obrigada i adeus. Wow! Ohin ita haree ona ita-nia artista timoroan, Cidália ho Marvi. Sé mak la koñese artista na'in-rua ne'e, tanba famozu tebes. Só ema ne'ebé la hadomi múzika mak la koñese sira rua. So, ohin ita haree tiha ona sira-nia performa ne'ebé furak tebes, ho lian ne'ebé furak, ho hatais ne'ebé elegante, hafurak liután eventu refere. So, ida-ne'e mak ita-nia segmentu ikus, espera katak liuhusi segmentu rua ne'e bele informa ona informasaun foun ba Sista Lovers sira, no espera katak Sista Lovers sira mós haksolok ho informasaun sira-ne'e. So, Sista Lovers, tempu mak halo ita hamutuk, no tempu mak halo ita fahe malu. Ha'u ita-boot sira-nia belun Julia hamutuk ho ekipa tomak hasees an husi ita-boot sira-nia futar matan, no ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai. So, adeus.